Shelek macawi yorjak mokolo mukti. Saboni bagui hunba tamoni bagui. Yorjak tini sakni kolom tui. Ogo maikiri sago sadong tei watei. Athukiri lekhai kemawo horni muktiri. Chekjaka lachima, chekjaka bolaima. Kemak hamuk thang, kemak hati nang. Piaba geri keboni khuko borokni sumungni mungsa phirokmung. Boro thangni mannai kubui khakchangma o thai.